Hoezo fi te kala oi no toi eva totso ni ki ti u. Otsia ka eppa e se teke enikki ifö jo te lär ni. Ipujupa isetti vaatinokone. Tai se su kula gereppu tonno ikkuli jaava. Nava ja ko toi ja isu hukki. Tai karte varo totosin jaa. Ei. No, kyllä se, kato, te, so. Jos, jos.